la prophétie. Gibt nicht mehr Wichtigkeit zur Prophezeiung. Non, mais il met l'équilibre. Aber setzt das Il a Gleichgewicht. bien dit. Hat gut Celui gesagt, qui parle en langue, der den Zungen c'est spricht, Dieu lui-même. baut sich Mais selbst celui auf. qui prophétise, Derjenige, der parle à prophezeit, l'église. baut die Gemeinde auf. Obwohl, Tu ne peux jamais édifier les autres si toi-même tu n'es pas édifié. du kannst niemals andere aufbauen, wenn du selbst nicht aufgebaut bist. Je croyais que l'amen sera grandement Ich sûr. dachte, das Amen wird Tu ne groß peux sein. pas édifier les autres Du kannst nicht andere si aufbauen, toi-même tu n'es pas édifié. wenn du selbst nicht C'est aufgebaut pour bist. cela, avant de venir à l'église Bevor du zur Kirche et kommst d'édifier les autres, oder die tu anderen dois aufbauen, t'édifier toi-même. musst du dich selbst aufbauen. Quand tu parles en langue, automatiquement, tu t'édifies toi-même. Baust dich selbst auf. Et quand tu viens devant les Wenn autres, du vor den Menschen kommst, tu les édifies. baust du die auf. Est-ce que quelqu'un avec moi? Ist jemand mit mir? C'est pour cela quand les sorciers Deshalb, wenn die Hexen et les démons und die Dämonen viennent t'attaquer la nuit, nicht in der Nacht attackieren, ils ont peur, sie haben pas de Angst, ta chair, nicht von der mais de Fleisch, ta taille de aber l'esprit, von deiner Größe de der ta Fleisch, taille de l'esprit, von der Größe der ta Fleisch, taille spirituelle. von deiner geistigen C'est Größe. pourquoi, Weißt du avant warum? de dormir, tu avais robo sokoto robo yaba jama yagadia, ripro sekete kete, la parou de face, isa tukaya. Est-ce que l'église peut parler en langue? Est-ce que tu peux parler en langue? Ratu fevadi, paroja, Corinthiens chapitre 14, verset 4. 1. Korinther Kapitel 14, Vers 4. La Bible dit, Die Bibel celui sagt, qui parle en langue, wer in Sprachen c'est redet, Dieu lui-même. baut sich selbst. Celui qui prophétise, Der prophezeit, édifie l'église. baut die Gemeinde. Écoutez, Hör zu. ici l'apôtre Paul Der Apostel Paulus ne donne pas plus d'accent sur la prophétie. gibt nicht mehr Wichtigkeit zur Prophezeiung. Non, mais il met l'équilibre. Aber setzt das Il a Gleichgewicht. bien dit, Hat gut celui gesagt, qui parle en langue, der den Zungen c'est spricht, Dieu lui-même. baut sich Mais selbst celui auf. qui prophétise, Derjenige, der parle à prophezeit, l'église. baut die Gemeinde Oh. auf. Obwohl, Tu ne peux jamais édifier les autres si toi-même tu n'es pas édifié. du kannst niemals andere aufbauen, wenn du selbst nicht aufgebaut bist. Je croyais que l'amen sera grandement Ich sûr. dachte, das Amen wird Tu ne groß peux sein. pas édifier les autres Du kannst nicht andere si aufbauen, toi-même tu n'es pas édifié. wenn du selbst nicht C'est aufgebaut pour bist. cela, avant de venir à l'église Bevor du zur Kirche et kommst d'édifier les autres, oder die tu anderen dois aufbauen, t'édifier toi-même. musst du dich selbst aufbauen. Rabashatamaya, Librokotesa, la parou, Sakatuya, Parika sote, Yeketekete, la parouzaga, Tayuza, Pare, Rudaseka, Tuyaba, quand tu parles en langue, automatiquement, tu t'édifies toi-même. Baust dich selbst auf. Adore Dieu avec tes paroles maintenant. Adore celui qui est assis sur le trône.
Adore le Seigneur, le Seigneur. Il est digne d'être élevé. Il est digne d'être adoré. Il est digne d'être élevé. Assis sur le trône, comme avant. Assis sur le trône. Il lui tirait. Tu règnes jamais. Assis sur le trône. Tu règnes jamais. Est-ce que tu peux le dire assis, assis sur le trône? Tu règnes jamais. Oh oui, assis sur le trône. Tu règnes chanter, tu règnes jamais. Jésus, tu règnes jamais. Oh oui, tu règnes jamais. Oh oui, tu règnes jamais. Parce qu'il règne jamais, tu règnes. Oui, acclamez-le, acclamez-le. Il règne jamais, tu règnes. Oh oui, poussez le cri de joie. Il règne jamais, tu règnes. Oh oui, tu règnes jamais, tu règnes. Oh oui, je sais, un jour je sais, il se lèvera dans ma vie, même le dernier. Un jour je sais, est-ce que l'église peut dire un jour je sais, un jour je sais, un jour je sais, un jour je sais, il se lèvera dans ma vie, même le. Un jour je sais, un jour je sais, oh oui, un jour je sais, je sais. Oh, il se lève dans ma vie, même le. Un jour je sais, oh oui, un jour je sais, je sais.
je sais. Oh, dans ma vie. Chanter. Oh Babel, chantons Babel. Oh Babel, est-ce que tu peux chanter très fort? Oui, Babel. Oh, chantons Babel. Oh, chantons Babel. Oh, chantons Babel. Je veux exprimer mon désir, celui de t'adorer. Je veux exprimer mon désir, celui de t'adorer. Je veux exprimer mon désir, celui de t'adorer. Oh oui, moi je veux exprimer mon désir, celui de t'adorer. Tu peux adorer le Seigneur. Est-ce que tu peux exprimer ton amour devant Dieu? Est-ce que tu peux exprimer ton amour devant Dieu? Oh, que tout le monde soit en train de prier. Tout le monde soit en train de prier. Même ceux dans le service sont en train d'adorer le Seigneur.
même intendant. Oui, mon seul Seigneur. Oui, tu es mon Dieu. Tu es mon Seigneur, Yahweh. Tu es mon Seigneur, Yahweh. Tu es mon Seigneur, Yahweh. Oh oui, tu es mon appui, Yahweh. Jésus, tu es mon appui, Yahweh. Jésus, tu es mon Seigneur, Yahweh. Tu es mon Seigneur, Yahweh. Oh Jésus, tu es merveilleux. Tu es incomparable. Seigneur, tu es incomparable. Est-ce que l'église de Dieu comprend ces moments? Est-ce que tu comprends ces moments? Est-ce que tu comprends que tu es devant ton Dieu, ton roi? Est-ce que tu comprends que tu es devant ton Seigneur? Le Dieu qui t'a protégé jusqu'ici. Il a été avec toi. Et il continue d'être avec toi. Est-ce que tu peux le dire qu'il est merveilleux? Est-ce que tu peux le dire qu'il est merveilleux? Oh, j'aimerais voir les adorateurs en train d'adorer. J'aimerais voir les adorateurs en train d'adorer. J'aimerais voir les adorateurs en train d'adorer. Bien-aimé, tu ne peux pas rater d'adorer Dieu ce dimanche. Tu ne peux pas rater d'adorer Dieu ce dimanche. Tu dois l'adorer car il est digne de l'adoration. Acclamer pour Emmanuel. Je disais acclamer pour Emmanuel. Est-ce qu'on peut faire comme les enfants d'Israël devant le muraille de Jéricho? Est-ce qu'on peut faire comme les enfants d'Israël devant la muraille de Jéricho? La Bible dit ils criaient, ils acclamaient, ils poussaient des cris de joie, ils poussaient mon Dieu. Est-ce que quelqu'un est en ce lieu? Est-ce que quelqu'un est dans la salle? Est-ce que les enfants de Dieu sont là? Est-ce que les enfants de Dieu sont là? Dans son palais tous ces cris. Dans son palais tous ces cris. Dans son palais tous ces cris. Est-ce que les enfants de Dieu sont là? Non. Alléluia. Amen. Je ne suis pas convaincu de la façon dont tu es en train de louer le Seigneur. Est-ce que tu sais que le Dieu que nous sommes en train de louer, c'est lui qui t'a réveillé ce matin? Oh, tu ne m'as pas entendu. C'est lui qui t'a réveillé ce matin. Au moment où je vous parle, beaucoup sont morts. Mais toi tu es vivant. Je disais toi tu es vivant. Je disais toi tu es vivant. Cette semaine, je crois que c'était le mardi, je me préparais pour sortir, pour aller quelque part. Alléluia. Amen. Et pendant que j'étais en train d'attendre la personne qui passait pour me prendre à la maison,
Und während ich auf die Person wartete, die mich dorthin bringen sollte, vous le connaissez, je ne vais pas citer son nom. ihr kennt die Person, ich werde seinen Namen nicht nennen. Quelques minutes avant Einige Minuten vorher, que je puisse sortir de chez moi, als ich dann von mir j'ai reçu un appel. bekam ich einen Anruf. Pendant que j'ai reçu l'appel, Während ich einen Anruf la bekam, personne qui me disait était tellement agitée. die Person, die zu mir sprach, die war sehr J'ai dit, qu'est-ce qui se heiter. passe? Dis-moi, qu'est-ce qui se Ich passe? sagte, was ist denn los? Et il est en train de me dire, Sie sagte, c'était mon petit frère qui m'a appelé. das war mein kleiner Bruder. Il der m'a mich dit, Yaya, Er sagte, au moment mein où je großer t'ai Bruder. dit, In dem Moment, wo ich dir sage, ton ami, dein Freund, le pasteur Jonathan, der Pastor Jonathan, est mort. ist tot. Il est mort le jour de son anniversaire. Er ist am Tag seines Geburtstags gestorben. Oh, est-ce que quelqu'un m'entend? Versteht mich jemand? Un homme de Dieu Ein Mann Gottes, qui a une église de plus de 300 membres. der eine Kirche von mehr als 300 Mitgliedern hat. Un jeune garçon Ein qui junger n'a Mann, même pas encore 35 ans d'âge. der nicht mal 35 Jahre alt ist. Marié en février. Verheiratet im Il s'est Februar. marié en février. Der hat sich im Februar Et il verheiratet. est mort en mars. Und der ist im März Il est gestorben. mort un mois après son mariage. Er ist einen Monat nach seiner Ehe gestorben. Par une courte fièvre. Nur durch ein Une durch fièvre Fieber. comme ça. Nur durch ein leichtes Et Fieber. on dit la fièvre, j'ai mal. Et j'ai Und er dit, sagt, der Fieber, ich hab Schmerzen. on les prend. Man nimmt On ihn. l'amène à Merkobo à Vida pour les gens qui connaissent l'Angola. Man bringt ihn dann zum Krankenhaus. Il n'était même pas encore arrivé à Er l'hôpital. kam nicht mal zum Krankenhaus an. L'homme de Dieu est parti. Der Mann Gottes ist gegangen. Si un pasteur Wenn ein Pastor, qui est berger d'une église de 300 der ein âmes, Hirte von einer Kirche von 300 Seelen ist, posez-vous la question, stellt euch die Frage, ces 300 âmes-là vont aller où? wo werden diese 300 Seelen jetzt Parce hin? que le berger n'est plus. Weil der Hirte nicht mehr Mais da ist. Dieu permet Aber Gott que le erlaubt, berger puisse partir, dass der Hirte gehen kann. malgré tous ces brebis qui est là à l'église. Trotz all den Schafen, die in der Mais Kirche sind. toi et moi, Aber du und ich, on ne sait même pas acclamer Dieu. wir können dann nicht mal Gott On ne sait même applaudieren. pas adorer Dieu. Wir können nicht mal Gott anzubeten. Bien aimés, ne soyons pas ingrats dans la présence de Lasst Dieu. uns nicht undankbar sein in Gottes Gegenwart. On dirait que tu ne m'entendais pas. Ich glaube, ihr versteht mich nicht. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe avec toi aujourd'hui. Ich weiß nicht, was mit dir geschieht heute. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe avec toi aujourd'hui. Ich weiß nicht, was mit dir heute los ist. Un pasteur, Ein Pastor, c'était parmi mes meilleurs amis. das war einer meiner besten Freunde. Moi et lui, on a parlé en février. Er und ich, wir sprachen im Il me Februar. parlait de son mariage. Er sprach über seine Et Hochzeit. il m'a dit, Und er sagte, je vais me marier au Moni Bino Bobali, Biso ich werde heiraten. Guck, ihr habt geheiratet, ich On auch. riait au téléphone. Wir haben geredet. Et je lui ai dit, sagte- il m'a dit, ah, tu dois venir encore à Luanda ici. Er sagt, du musst nochmal nach Luanda On doit kommen. faire un grand séminaire Du musst dans ein une grande salle. großes On Seminar in avait des einem projets, großen Saal. on parlait, on Wir riait. hatten Pläne, wir lachten, wir redeten. Alléluia. Amen. Or, je ne savais pas que c'était la dernière fois que j'allais écouter la voix de mon Dieu. Obwohl ich wusste nicht, dass das letzte Mal wäre, dass ich die Stimme Moi, meines je vous Freundes parle, nous sommes en train de faire les programmes pour enterrer son corps. Même wo ich euch spreche, machen wir gerade Plan. Je sais que j'ai béni le Seigneur qu'il est mort dans la présence de Dieu. Aber ich segne den Herrn, dass er in Gottes Gegenwart gestorben ist. Lui, il va voir notre Seigneur. Er wird unseren Herrn sehen, Mais moi et toi, nous sommes restés, on ne sait même pas aber du und ich, wir sind geblieben. Wir comment wissen, ça sera notre fin. wie unser Ende sein wird. Mais la Bible dit, Aber die Bibel sagt, ceux qui espèrent en l'éternel die auf den Herrn ne hoffen, seront jamais dans la confusion. werden niemals in Ceux Verwirrung qui geraten. espèrent en l'éternel Die auf den ne Herrn hoffen, seront jamais confus. werden niemals verwirrt. Est-ce que tu peux te lever là où tu es? Kannst du aufstehen, da On wo du va bist. acclamer Dieu pendant 2 minutes. Wir werden Gott klatschen für 2 On va Minuten. acclamer Dieu pendant 2 minutes. Wir werden Gott klatschen für 2 Je vais Minuten. compter 1 jusqu'à 3. Zähl von 1 bis À 3. 3, tu vas sauter s'il faut sauter. 3 springst du, Tu wenn du vas springen crier musst. s'il faut crier. Du wirst schreien, wenn Tu du vas schreien musst. pousser des cris de joie. Du wirst schreien. 1, 1, 2, 2, 3. Acclamez. Oh, non, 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 non. Il faut sauter, sauter, sauter. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Acclamez. Oh, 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 oh. Je ne te vois pas sauter, sauter. Pour Jésus. Jésus, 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 Jésus. Poussez des cris de joie. Tu es vivant ce matin. Pousse des cris de joie. Tu es vivant, tu es vivant. Tu es vivant, tu es vivant. Et ta milolo, ma maman. Papa, et ta milolo. Osana Bomo. Osana Bomo. Acclame Dieu. 1 minute, 1 minute, 1 minute. Ya, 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 ya. Alléluia. Pendant que tu
tu es en train de louer, Während du lobst, nous allons prendre nos offrandes maintenant wir holen unsere Opfergaben, pour déposer sur l'autel de Dieu. um es auf Gottes Altar zu legen. Avec cette attitude de louange, Mit dieser Attitüde prends von l'offrande que Lobpreis. tu as préparée pour le Seigneur Die aujourd'hui. Opfergabe, die du für den Herrn vorbereitet Cette bonne offrande de parfum de bonne odeur hast. Diese gute Opfergabe, ein schönes Parfum, que tu vas donner devant Dieu. was du vor Gott geben willst. Bien-aimé, toi tu es vivant. Du bist lebendig. Je te dis, toi tu es vivant. Sag, du bist lebendig. La Bible dit encore de l'espoir pour ceux qui sont Sag, vivants. es gibt noch Hoffnung für die, die leben. La Bible dit encore de l'espoir pour ceux qui sont vivants. Sag, es gibt noch Hoffnung für die, die leben. Si tu respires encore, Wenn du noch c'est que atmest, les promesses de Dieu s'accompliront dans das ta heißt, vie. Au nom Gottes de Jésus. Versprechen erfüllen sich noch in deinem Leben. Oh, alléluia. Oh, merci. Celui qui a acclamé que Dieu. Danke, Que Dieu danke. bénisse celui qui a acclamé. Möge Gott den segnen, Parce der qu'il a geklatscht hat. compris la puissance de la déclaration. Weil er hat die Macht der Deklaration verstanden. Élève ton offrande. Erhebe deine Opfer. Seigneur, je bénis toutes ces offrandes que nous allons déposer sur ton autel. Et les prières que nous allons, Seigneur Jésus, parler devant ton autel sur notre offrande. Seigneur, dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Ton offrande commence à parler. Prie pour ton offrande au nom de Jésus, Seigneur. Yabababo shondoroboya. Ibra sandalabaya. Reblade babababoshia. Amen ton offrande. Amène une bonne offrande devant la présence du Bring grand eine roi. gute Opfergabe vor. Parle sur ton offrande. Sprich über deine Ne Opfergabe. laisse pas ton offrande sans une parole. Lass deine Opfergabe nicht ohne ein Wort. Speak. Sprich. Parle sur ton offrande. Sprich für deine Parle Opfergabe. sur ton offrande. Sprich für deine Ton Opfergabe. offrande, c'est ta bénédiction. Deine Opfergabe ist dein Segen. Ton offrande, c'est ta bénédiction. Deine Opfergabe ist dein Ton Segen. offrande parlera à ta place. Deine Opfergabe wird an deiner Stelle Parle à stehen. Dieu. Sprich zu Gott. Parle à Dieu. Sprich zu Gott. Parle à Dieu. Sprich zu Gott. Parle à Dieu. Sprich zu Gott. Sur ton offrande. Über deine Ton Opfergabe. offrande, c'est ta bénédiction. Deine Opfergabe ist dein Segen. Ton offrande, c'est ta bénédiction. Deine Opfergabe ist dein Parle à Segen. Dieu. Sprich zu Au Gott. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Si tu avais ton dîme, Wenn du dein Zehntel ton hast, action de grâce deine Danksagung ou ton enveloppe de partenariat, oder dein Partnerschaftsumschlag, tu peux avancer rapidement. du kannst nach vorne kommen. Avance rapidement. Komm nach vorne. Que mon Dieu te bénisse au nom de Jésus. Que mon Dieu te bénisse au nom de Jésus. Que mon Dieu te bénisse au nom de Jésus. Alléluia. Oh, est-ce qu'il y a la joie en ces lieux? Ist die Freude vorne. Je disais, est-ce qu'il y a la joie en ces lieux? Ich sagte, ist die Freude hier vorne. Oh, est-ce qu'il y a la joie en ces lieux? Ist die Freude hier vorne. Amen. Amen. Tu peux t'asseoir là où tu es. Du kannst dich setzen, da wo du bist. Nous voulons écouter la parole de Dieu. Wir wollen Gottes Wort hören. Comme vous le savez, nos cultes ont repris Unsere Gottesdienste normalement. sind jetzt wieder normal. Amen. Amen. Qui était béni le mercredi par la prière de l'intercession? Wer war gesegnet am Mittwoch durch die Fürbitte? Oh, tu n'étais pas là le mercredi. Warst du nicht da am Mittwoch? Qui était béni à la veille le vendredi? Wer war gesegnet in der Gebetsnacht Freitag? Ok, Magipé. Alléluia. Amen. Donc chaque mercredi nous sommes sur Zoom Jeden Mittwoch sind wir in Zoom. de 21h à 22h. Von 21 bis 22 Une heure Uhr. d'intercession. Eine Stunde Fürbitte. Alléluia. Amen. Et chaque vendredi nous avons notre veillée de 23h30 à 3h juste. Jeden Freitag haben wir unsere Gebetsnacht von 23.30 Uhr bis 3 Uhr. D'orientation prophétique et d'enseignement. Wir haben Gebetsnacht des Gebets, prophetische Orientierung und Lehre. Alléluia. Amen. Et les dimanches, on a maintenant nos deux cultes, Und Sonntag haben wir unsere zwei de Gottesdienste 11h à 13h von 11 Uhr bis et 13 de Uhr 14h à 16h30. und von 14 Uhr bis 16.30 Uhr. Amen. Amen. Oh, alléluia. Amen. Amen. Qui a amené son papier avec son nom? Wer hat sein Papier mit dem Namen mitgebracht? Qui a amené son papier avec son nom? Wer hat sein Papier mit dem Namen gebracht? Il ne faut pas l'écrire ici rapidement. Nicht Il viel faut schnell. faire depuis la maison. Ihr müsst das schon seit zu Hause machen. Alléluia. Amen. Le dimanche prochain, c'est le dimanche 4 avril, Nächsten Sonntag ist der Sonntag, 4. April. le dimanche de Pâques. Und zwar Sonntag vom Ostern. Normalement, il y avait une loi qui interdisait les cultes de dimanche. Mais Normalerweise- gloire à Dieu, Es gab ein Gesetz, was es eigentlich verbieten sollte, dass man sich versammeln soll. la chancelière a dit qu'il y aura culte ce 4 avril. Aber gelobt sei Gott, die Kanzlerin sagte, es Que wird Dieu soit loué Gottesdienst pour geben. cela. Möge Gott dafür gelobt sein. Donc, c'est dimanche 4 avril. Diesen Sonntag, 4. C'est April, notre premier dimanche de Pâques
ist unser erster Sonntag von Ostern, où toute l'église est ensemble dans la salle wo die ganze Kirche zusammen im Saal afin de ist, célébrer la mort et la résurrection de notre um Seigneur den Tod Jésus. und die Auferstehung von unserem Herrn Jesus zu feiern. Nous aurons notre service de Sainte Sainte ce dimanche Wir werden 4 auch avril. das heilige Abendmahl haben. Et je vais débuter une série des enseignements qui vont te bénir énormément. Und ich werde mit einer Serie von einer Lehre anfangen, die dich sehr Halleluja. segnen wird. Amen. Et la parole que Dieu nous donnera aujourd'hui par nos mamans, Und das ça Wort, sera l'ouverture de cet enseignement du dimanche 4 avril. Und das Wort, was Gott uns heute durch unsere Mütter sagen wird, wird die Eröffnung sein von dem Sonntag, 4. April. Amen. Amen. Et le mois de mai, Und der Monat comme Mai, vous le savez, c'est le mois de mon anniversaire. so wie ihr wisst, es ist der Monat meines C'est le nom de Geburtstags. l'anniversaire de maman, Es ist Monat Geburtstags von le mois Mama. de l'anniversaire de beaucoup de personnes ici à l'église. Es ist der Monat von vielen Leuten, Geburtstagsmonat von vielen Leuten in der Kirche. Et à cause de tous ces événements du mois de mai, Und aufgrund von allen den Veranstaltungen, Events im Mai, je me suis décidé entschied ich mich, d'organiser etwas un spécial, oh, comment dire, spéciale journée Dann entschied ich mich, einen speziellen Tag de zu louange et organisieren d'adoration von Lobpreis und Anbetung, qui sera ici dans la salle, was hier im Saal sein où wird. moi-même avec tout mon groupe, on va adorer le Seigneur Wo ich ensemble selber avec mit meiner l'église. ganzen Gruppe mit der Kirche Je crois que tu anbeten vas werde. dire Amen. Ich Aïe, dachte, aïe. du wirst Amen sagen. Donc je vais chanter là, je ne serai pas dans la casquette des prédicateurs, mais dans la casquette des chantres. Da werde ich nicht als Facette vom Prediger sein, sondern als Facette des Amen. Sängers. Amen. Alors ça sera le samedi 22 mai 2021. Das wird der Samstag, 22. Mai 2021. Retenez déjà cette date. Behaltet schon das Le Datum. samedi 22 mai, Samstag, c'est le 20. jour de Mai, mon anniversaire. ist der Tag meines Geburtstags. Amen. Amen. Et on aura ici un concert Und wir werden hier ein Konzert haben, spécial speziellen où Konzert, moi, wo ich ensemble avec mon groupe mit meiner eigenen Gruppe, Good News Ministries, mit Good News nous allons Ministries, adorer le Seigneur wir werden ici. den Herrn anbeten hier. Est-ce que tu es content? Bist du erfreut? Oh, est-ce que tu es content? Bist du erfreut? Est-ce que tu as soif de l'adoration et de la louange? Bist du durstig danach? Mais, Aber, malgré que vous dites Amen, obwohl ihr Amen vous sagt, devez savoir, ihr müsst ce wissen, n'est pas un concert gratuit. es ist kein Konzert, was kostenlos ist. Ce n'est pas le culte. Es ist kein C'est mon Gottesdienst. concert. Es ist mein Konzert. Alléluia. Amen. Ça ne sera pas gratuit. Es wird nicht kostenlos sein. Et puis, Und le guichet sera fermé. es ist eine geschlossene Veranstaltung. Also eine begrenzte. Die Anzahl ist begrenzt. Alléluia. Amen. La place est limitée à cause du corona. Die Anzahl ist begrenzt wegen Corona. Et c'est pour cela les places seront limitées. Deshalb werden die Plätze natürlich auch begrenzt werden. C'est un concert Es ist ein Konzert. qui peut faire entrer que 50 à 60 personnes. Es ist ein Konzert, was nur 50 bis 60 Leute erlaubt, hier zu sein. Amen. Amen. Donc, Das heißt, les billets seront vendus. die Tickets werden verkauft. Alléluia. Amen. Donc, le billet sera vendu. Die Tickets Ce werden n'est pas verkauft. un culte, Es ist kein c'est Gottesdienst. mon concert. Es ist mein Konzert. Amen. Amen. Donc, je me suis décidé de fêter avec mes fils et mes filles de Good News Ministry, pas par la prédication, mais par la musique. Das heißt, ich entschied mich, meinen Geburtstag mit meinen Söhnen und Töchtern von Good News Ministries nicht durch die Predigt, sondern durch die Musik zu feiern. Donc, Das heißt, on va ajouter beaucoup de choses ici. wir werden viele Instrumente hier Des instruments hinzufügen, de qualité, qualitative Instrumente, des matériels de qualité, qualitative pour que Materialien. ça soit vraiment, donc ça sera un concert Das wird wirklich ein Konzert d'action de grâce. der Danksagung. Et le billet sera vendu. Und die Tickets werden Pas verkauft. le même jour, Nicht am selben ça Tag. sera vendu avant. Es wird schon vorher verkauft. Et les werden. gens qui vont acheter les billets, Und die das kaufen c'est werden, eux qui seront dans la liste sind die in der Liste et sein ils werden peuvent participer à cela. und die auch daran teilnehmen Donc, können. ceux qui ont raté le concert à date, Wenn du das Konzert verpasst, vous avez ça. dann Alléluia. Amen. Alors, j'aimerais vous proposer, Ich möchte euch parce que vorschlagen, moi, mes concerts sont très chers weil meine Konzerte sind sehr depuis teuer, longtemps. schon seit langem. J'aimerais discuter avec vous les prix, Ich wollte mit euch den Preis parce que je sais diskutieren, que mes fans voudront venir. weil ich weiß, meine Mais Fans je vais d'abord würden privilégier kommen, l'église. aber ich möchte erstmal die Kirche Amen. bevorzugen. Parce que Amen. si je fais sortir une affiche ici, Wenn ich hier einen Flyer rausbringe,
ça sera catastrophe. dann wird es Alors nous katastrophal. sommes au moment de Corona. Wir sind im Moment von Je Corona. voulais d'abord privilégier l'église. Ich möchte erstmal die Kirche Et après, je vais bevorziehen lancer l'affiche. und dann werde ich einen On va Flyer ajouter teilen. peut-être quelques personnes. Wir werden vielleicht noch einige Leute hinzufügen, Pour les alagas, biso na biso te, c'est l'égoïsme. damit es nicht nur wir untereinander sind. Amen. Amen. C'est l'anniversaire. Das ist der Geburtstag von Papa. Für wie viel wollt ihr ein Ticket kaufen? Les billets. Non, non. En fait, ngai na ligne na ngai cadeau na ngai zala bonga billet. Amen. Amen. Si go tala cadeau oyo ozopesa date. Na musala nyonso osala pona yo. Oko pesa ye combien? Donc en fait, pour les enfants de Good News, ce n'est pas que vous achetez les billets en fait. C'est que vous donnez les cadeaux en espèces et vous prenez les billets. Für die Kinder Good News ist es nicht, ihr kauft die Tickets, sondern ihr gebt das Kaufen des Tickets das Geschenk, was ihr Dad bar gibt. Donc, c'est combien? Vous allez donner les cadeaux de combien? Wie viel Maman wird- Hélène, Luka, yom toba. Cadeau ni oko pesa date. Na anniversaire. Et puis les 22 mai des jours anniversaire. Und der 20. Mai, an dem Tag des Konzerts, auch mein Donc, na Geburtstag. oyeba ba nani yango baza bana na ngai solo. Und dann werde ich sehen, wer meine wahren Kinder sind. Deti date oko pesa vraiment a coca. Bana nga ba coca. Meine Kinder schaffen. Ici, vous tous ici, vous êtes bénis au nom de Jésus. Seid ihr alle gesegnet im Namen Jesus. Ah, to coca. Hier schaffen wir immer. Vous pouvez donner combien? C'est les cadeaux. Oui, oui. Donnez poto kanisa, avant de s'afficher, surtout que c'est le jour de mon anniversaire, tout le monde voudra venir fêter avec moi. Et voilà. Ali Magambe Keke. Bon, mais toi, tu as pris mon il y a, comment on dit? Pris mon il y a général. Mais tu peux donner plus, tu peux même me donner 10 000 euros. Moi, je ne peux jamais donner à mon père spirituel un cadeau de 500 euros s'il était vivant. Jamais. Mon père spirituel qui a fait de moi ce que je suis ici aujourd'hui. Partout j'irai dans le monde, les gens m'acclament. C'est à cause de qui? C'est pas de lui. Vous voulez me donner combien de cadeaux? C'est mon. En fait, vous n'achetez pas les billets, mais vous donnez les cadeaux. Naboyi vous assomme dans les lambas ici comme un bébé. Naboyi va chausser ici comme un bébé. Moto c'est la nanda. J'ai besoin des cadeaux en espèces. Combien de billets? 100 euros. 100 euros. Natchela. Nakamo. 100 euros. Combien? 100 euros. Voilà. Qui encore? Bino. Le cadeau, il y a du bon somme, il y a 20. Le cadeau, il y a 20. 100 euros. Qui? C'est le cadeau que vous donnez à papa ou monsieur? Ah, non. Le dimanche passé, dans le cas que mais dites-moi, Thérèse, tu peux acheter les billets de l'aide tu peux acheter mon billet à combien? Hein? 100 euros. Maman, 100 euros. Frère Louis, tu peux acheter mon billet de l'aide donc 100 type plus coûte. Papa, vous avez. Pourquoi ce ma billet d'aide n'a pas eu? Cadeau n'a pas eu ça. Quand vraiment, nous n'avons pas eu bagage. Vous avez un conseil en anglais. Donc, vous allez toujours plus ensemble. Combien? D'abord, à des cas. Mais quand même, mon taux de chat est à 100 plus. Donc, ça veut dire qu'il faut avoir dit dans la voiture. Amen. Qui encore? En fait, attends, vous pouvez 600. Car vous pouvez ça dans les applis de 100. Amen. Mais ça plus. Donc, on a touché dans la monde. Soit le limite s'affiche. Je vais d'abord que les enfants de Good News pas à la bénéficier. Pour les conseils limité, les journaux anniversaire, il y aura quelque chose à boire. Vous voyez? Quelque chose à boire. Donc, en fait, je vais fêter avec vous. Si vous comprenez? Je vais fêter avec l'église. C'est une journée d'action de grâce.
Que Dieu soit loué. Gelobt sei Gott. Que Dieu soit loué. Gelobt sei Gott. Nous voulons écouter la parole de Dieu. Wir wollen das Wort Gottes hören. La parole que Dieu a préparée pour nous ce matin. Das Wort, was Gott für uns diesen Morgen vorbereitet Avec nos hat. mamans qui sont loin par Dieu. Mit unseren Müttern, die von Gott gesalbt Afin sind, de nous bénir. uns zu segnen. Est-ce que tu es prêt pour écouter la parole de Dieu? Bist du bereit, Gottes Wort zu hören? Est-ce que tu es prêt pour écouter la parole de Dieu? Bist du bereit, Gottes Wort Est-ce zu que tu hören? es prêt pour écouter la parole Bist divine du de Dieu? bereit, Gottes Wort zu hören? Pendant que je vais inviter ici. Während ich hier einlade, Oh, alléluia. Amen. Pendant que je vais inviter Während ich hier einlade, notre momie, notre maman, unsere Mami, Eden Bobette, Ephraim Kindu, unsere Mami, acclamez le Seigneur très fort. Klatsch für den Herrn. Acclamez le Seigneur très fort. Oh, tu n'as pas acclamé, acclamez le Seigneur très, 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 très fort. Klatsch für den Herrn sehr, sehr stark. Amen, amen, amen. Amen, amen. Danke, dass ihr mich so herzlich empfangen habt heute. Merci parce que boyambinga vraiment na motema mobima. Aber ich möchte, dass wir jetzt den Herrn der Herren klatschen, der uns heute das Leben Menalingi, gegeben je hat. veux que nous applaudissions pour le Ich möchte, Seigneur dass des wir Seigneurs. aufstehen und den Herrn Est-ce qu'on klatschen. peut nous élever Stehen wir pour auf und applaudir klatschen wir, notre klatschen wir Seigneur? für den Herrn, der uns das Leben gegeben hat, im Namen Jesus Christus. Amen, amen. Amen. Der Herr segne euch alle. Wir können uns alle hinsetzen. Que Dieu vous bénisse. Nous pouvons nous asseoir. Ich danke dem Herrn, dass ich heute wieder vor euch stehen darf. Je bénis Dieu parce que nazui grâce au thème liboso na bino. Denn es ist nur durch seine Gnade, Parce que eza juste likolo ya grâce na ye que naza awa na journée oyo. deshalb danke ich dem Herrn. Ich danke auch Daddy nochmal für die Gelegenheit, dass ich heute nochmal hier stehen darf. Nazo senga dadi pe merci pour l'opportunité au telema awa. Dass er uns nochmal sein Vertrauen gegeben hat, dass wir heute das Wort mit euch teilen dürfen. Parce que pesi biso confiance que to partager parole na bino. Und ohne zu zögern, da die Zeit gegen uns spielt. Et sans qu'on retarder. Ich danke dir, Herr, für den heutigen Tag. Ich danke dir für diese Botschaft, die du uns geben möchtest. Benutze mich als Vase, Herr Vater, dass du durch mich sprichst im Namen Jesus Christus. Segne wenigstens eine einzige Person hier durch das Wort, was du heute vorbereitet hast. Im Namen Jesus Christus, wie ich gebetet habe. Amen. Der Herr sei gelobt, der Herr sei gelobt. Klatschen wir für den Herrn. Ich würde gern, dass wir gemeinsam 1. Mose 18, Vers 16 bis 33 lesen. Nalingi to fongola Genèse 18, chapitre 18 ab Vers 16. à partir verset 16. Es wird zwar ein etwas langerer Text, Et uzala texte ya mulai, lecture ya aber mulai. der Herr wird uns helfen zu verstehen, was er uns sagen möchte. Mais le Seigneur va nous aider pour na to comprendre wa linga yebisa biso. Wir ehren das Wort Gottes, indem wir aufstehen. Nous honorons la parole de Dieu. Und ich möchte, dass wir alle gemeinsam heute laut lesen, Pe na ngi lelo biso nyonso totanga vraiment à haute voix ensemble. damit wir verstehen, was der Herr zu uns sagen möchte. Que nous puissions comprendre ce que l'Éternel veut nous dire. 1. Mose 18, Genèse chapitre 18, Vers 16 bis Vers- 33. verset 16 à 33. Haben wir es alle gefunden? Nyonso Amen. fongoli, Lesen wir alle gemeinsam laut im Namen Jesus Christus. nous lisons nous tous. Da brachen die Männer auf und wandten sich nach Sodom, und Abraham ging mit ihnen, um sie zu begleiten. Da sprach der Herr: Sollte ich Abraham verbergen, was ich tun will? Abraham soll doch gewiss zu einem großen und starken Volk werden, und alle Völker der Erde sollen in ihm gesegnet werden. Denn ich habe ihn ersehen, dass er seinen Kindern und seinem Haus nach ihm gebiete, den Weg des Herrn zu bewahren, indem sie Gerechtigkeit und Rechte üben, damit der Herr auf Abraham kommen lasse, was er ihm verheißen
Herzen hat. Und der Herr sprach, das Geschrei über Sodom und Gomorra ist groß und ihre Sünde ist sehr schwer. Darum will ich hinabsteigen und sehen, ob sie es wirklich ganz nach dem Geschrei über sie getrieben haben, das von mir gekommen ist, oder ob nicht. Ich will es wissen. Und die Männer wandten ihr Angesicht von dort und gingen nach Sodom und Gomorra, aber Abraham blieb noch stehen vor dem Herrn. Und Abraham trat näher und sprach, willst du auch den Gerechten mit den Gottlosen wegraffen? Vielleicht gibt es 50 Gerechte in der Stadt, willst du die wegraffen und den Ort nicht verschonen, um der 50 Gerechten willen, die darin sind? Das sei ferne von dir, dass du eine solche Sache tust und den Gerechten tötest mit dem Gottlosen, dass der Gerechte sei wie der Gottlose. Das sei ferne von dir, sollte der Richter der ganzen Welt nicht gerecht richten? Der Herr sprach, wenn ich 50 Gerechte in Sodom finde, in der Stadt, so will ich ihm ihretwillen den ganzen Ort verschonen. Und Abraham antwortete und sprach, ach siehe, ich habe es gewagt, mit dem Herrn zu reden, obwohl ich nur Staub und Asche bin. Vielleicht gibt es weniger als 50 Gerechte darin. Willst du denn die ganze Stadt verderben, um der 5 willen? Er sprach, wenn ich darin 45 Gerechte finde, so will ich nicht die Stadt verderben. Und er fuhr weiter fort mit ihm zu reden und sprach, vielleicht finde sich 40 darin. Er aber sprach, ich will ihnen nichts tun um der 40 willen. Und Abraham sprach, möge es meinen Herrn nicht erzürnen, wenn ich noch weiter rede. Vielleicht finde ich 30 darin. Wenn ich 30 darin finde, so will ich ihnen nichts tun. Und er sprach, ach siehe, ich habe es gewagt, mit meinem Herrn zu reden, vielleicht finden sich 20 darin. Er antwortete, ich will sie nicht verderben, um der 20 willen. Und er sprach, ach zürne nicht, mein Herr, dass ich nur noch diesmal rede, vielleicht finden sich 10 darin. Er aber sprach, ich will sie nicht verderben, um der 10 willen. Und der Herr ging hinweg, als er mit Abraham ausgeredet hatte. Abraham aber kehrte wieder an seinem Ort zurück. Amen. Amen. Wir können uns hinsetzen, indem wir auch das Wort klatschen. Klatschen wir für das Wort, klatschen wir für das Wort. Im Namen Jesus Christus. Heute wollen wir gemeinsam das Wort teilen. Unser Thema ist die Qualität eines Fürbitters. Hier geht es um Abraham. Ici, on parle d'Abraham. Und bevor Abraham wurde, war er erst Abram, der Sohn von Terach. C'était le fils de Terach. Und er hatte 2 Geschwister, Noah und Ahan. Und der Herr, als Haran gestorben ist Abraham mit seinem Vater und seiner Frau und seinem Neffen Lot nach Charan gegangen. Und in Charan, als sie da ankamen, nachdem der Vater von Abraham gestorben ist, hat der Herr Abraham befohlen, das Haus seines Vaters zu verlassen. Und auf diesem Weg trennte er sich mit Lot. Und aus Abraham, der erhobene Vater heißt, wurde Abraham, der Vater der Nationen oder der Vater der Vielfalt. Abraham, donc père des nations, père des multitudes. Und in 1. Mose 18 sehen wir, Abraham sah 3 Männer, die an seinem Zelt vorangingen. Und er sah und er war so sensibel und sagte nur, mein Herr. Also er hat verstanden, dass der Herr ihn besucht hat. Abraham azaki sensible pe po abano benga bango toujours mon Seigneur, donc a comprenait que nzambe yo visiter. Nee, es waren 3, aber er hat mein Herr gesagt. Bazaki misatu me alobi kaka Seigneur nangai, donc singulier. Also einen, der hat verstanden, dass der Herr ihn besucht hat. Nachdem der Herr eine Prophezeiung ausgegeben hat, dass Sarah nächstes Jahr um diese Zeit schwanger sein wird, haben sie sich auf dem Weg nach Sodom und Gomorra gebracht. Und Abraham begleitete den Herrn.
Abraham akendaki na Nzambe. Und der Herr hat ihn offenbart, was er vorhat gegen Sodom und Gomorra. Mais Nzambe a révélé à Abraham projet na ye contre Sodome na Gomorrhe. Und Abraham war aber so sensibel, dass er verstanden hat und Gott darum gebeten hat, dass er Sodom und Gomorra nicht zerstören soll, solange doch wenigstens 50 Gerechte da sind. Et Abraham siko azaki censé ayebisi Nzambe koboma Sodome na Gomorrhe te tant que 50 juste baza na kati ya mboka wana. Und er ging immer weiter runter auf 45, Pe Abraham abane okita toujours na 45, dann auf 40, après akiti na 40, dann auf 30, akiti na 30, dann auf 20 akiti na 20. und bis er bei 10 war. Si akomaki na 10. Das heißt, er hat für Sodom und Gomorra gefürbitet. Donc il a dit que Abraham abane ko intercéder pour na Sodome na Gomorrhe. Warum hat er für sie gefürbitet? Pourquoi abane intercéder pour na Weil er Gomorrhe? wusste, dass sein Neffe Lot dort Parce ist. que ba ke neve na Lot azawana. Und er wollte ihn vor diesem Schaden bewahren. Pe alingaki a protéger Lot par rapport à Nzambe nga sa. Und hier sieht man, was die Definition eines Fürbitters eigentlich ist. Awa siko tozomona définition ya un intercesseur. Ein Fürbitter ist eine Person, Un intercesseur c'est une personne der für eine andere Person einsteht im Gebet, oyo azotelema dans la prière pour une autre personne. obwohl er selber Probleme hat, die er vor Gott vorlegen kann. Pourtant ye moko aza ba problème normalement koyi ko Ich présenter glaube, ihr par habt mich nicht Nzambe. verstanden. Ein Je crois que tu m'as Fürbitter pas compris. Un intercesseur ist diejenige Person, c'est une personne die einsteht für eine andere Person, oyo azwi esika ya mutu mususu obwohl er selber Probleme et hat. pourtant ye moko aza na ba problème. Denn Abraham hatte selbst ein Problem. Parce que Abraham ye moko aza na problème. Er war unfruchtbar, hatte noch kein Kind. Azaki stérile na buzwaki mwana. Er hätte Gott auch darum bitten können, weil er mit dem Herrn war, Gott, gib mir doch mein Kind jetzt. Akokai ko solola na Nzambe na opportunité azwaki Nzambe pesa ngai mwana siko. Aber er hat an der Stelle für sich zu beten, Mais na esika ya osambela pona ye moko hat er für Lot gebetet, für Aber- Sodom und Gomorra. abana ko sambela pona l'autre par rapport à Sodome na Das Gomorrhe. heißt, er hat sich selbst von der ersten Stelle an die zweite Stelle gesetzt. Elakisi ami longoli na esika liboso amitio na esika mibale mai Er ba. hat eine andere Person an vorrangige Stelle gesetzt. Azwi mutu mususu atie na place ya liboso my God. Ein Fürbitter ist auch eine Person, Un intercesseur c'est une personne die auch einsteht für die Schwachen. oyo azotelema mpe mpona bafaible. Das heißt, er trägt die Last einer anderen Person auf seine Schulter. Azwi mikumba ya bato misusu na baepole na ye. Denn die Bibel sagt, Parce que Bible ezoloba dass wir die Schwachen unterstützen sollen, wenn wir stark sind. ezoloba ke bafort basoutenir bafaible. Das heißt, ein Fürbitter ist eine Person, Elakisi un intercesseur c'est une personne die immer dafür da ist, oyo aza toujours um die Schwachen zu unterstützen. aza toujours là pour soutenir les faibles. Er hält immer die Last von den anderen auf seinen Schultern, Amemaka mikumba baninga toujours likolo ya baepole na um ye ihnen zu helfen. mpona kosunga bango. Amen. Amen. Ein Fürbitter ist auch eine Person, Un intercesseur c'est aussi une personne die ständig im Gebet ist und ausharrt, qui est tout le temps dans la prière avec persévérance. bis er die Lösung findet, die er haben möchte. Si akozwa solution aza nango mposa. Abraham hat ausgeharrt. Abraham abandaki kopersévérer. Er hat bei 50 angefangen. Abandaki na 50. Er hätte auch bei 50 aufhören Akoki können. otika mpe na 50. Aber er wusste, dass Lot und seine Familie noch nicht mal 50 Personen Mais sind. ayebaki ke Lot na famille na ye baosala nombre ya 50 te. Also hat er angefangen, mit Gott zu verhandeln, Yango abandaki konégocier na Nzambe. bis er nämlich zu 10 gekommen ist. Si bakomaki na 10. Weil er sicher war, dass wenigstens 10 Personen sein werden, die gerecht sein sind in Gomorra. Parce que azalaki sûr que 10 personnes baza vraiment juste na Sodome na Gomorrhe. Eine Person, die fürbitter ist, Une personne oyo aza intercesseur wird nicht müde im Gebet. akolembaka jamais na Er wird prière. weiter ausharren, bis er die Verheißung sieht im Gebet, in dem Leben unserer Mais Schwester. akopersévérer jusqu'à ce que amoni accomplissement ya prière na ye. Ein Fürbitter ist eine Person, Un intercesseur c'est une personne die nicht müde wird. oyo alembaka te. Denn ein Fürbitter ist wie ein Soldat. Parce que un intercesseur c'est comme un soldat. Ich glaube, niemand von uns hat schon mal einen Soldat im Krieg gesehen, Je crois que personne entre nous amoni déjà soldat na guerre der am Schlafen ist. oyo azolala. Denn ein Soldat, der schläft, ist tot. Un soldat oyo azolala en pleine bataille Denn akufi. ein Soldat, der während einem Krieg schläft, der ist sofort tot. Parce que un soldat oyo azolala en pleine bataille akufi. Genauso ist es auch ein Fürbitter. Ndenge moko na un Du intercesseur. kannst nicht müde werden in der Fürbitte. Okolemba te dans l'intercession. Du kannst nicht schlafen in der Fürbitte. Okolala te pendant que tu intercèdes. Denn während du schläfst, Parce que pendant que tu dors, bist du dabei, donc en fait, tu es en train, das Leben deiner Geschwister zu zerstören, weil du nicht betest. donc tu es en train de détruire les vies de tes sœurs et frères parce que tu ne pries pas. Ich glaube, ihr habt mich nicht verstanden. Je crois au comprendre
Ein Fürbitter ist eine Person, Un intercesseur, c'est une personne. die immer ständig im Gebet sein muss, Oh, il faut aller toujours dans la prière. die nie müde werden kann in Oh, der il y a Gegenwart qu'on Gottes. l'embacate dans la présence Denn de er Dieu. weiß in seinem Kopf, Parce que l'intercesseur, il sait dans sa tête, wenn ich müde werde, si je me fatigue, zerstöre ich das Leben meines Bruders. je vais détruire la vie de mon frère. Weil wenn ich nicht stehe im Gebet, weil mein Bruder schwach ist, Parce que ngai soki na telemi na prière pour na frère na nga fort. nee, wenn ich nicht im Gebet stehe, weil mein Bruder schwach ist, Soki ngai na telemi te na prière pendant que frère na nga faible, wird mein Bruder fallen. frère na ngai akokwea. Also muss ich ihn unterstützen. Donc cela veut dire il faut na soutenir rien. Amen. Amen. Sag deinem Nachbarn, Loba na voisin na yo, sei ein Fürbitter. zala un intercesseur. Sag deinem Nachbarn rechts, Loba na voisin na yo droite, sei ein Fürbitter. zala un intercesseur. Was man auch sieht bei Abraham, Et loko pe tomoni pa Abraham, er war positiv. azaki positif. Er war nicht mit Kummer versehen. Abraham donc azaki te rempli na ba souci. Denn er hätte auch in dem Moment weinen können vor Gott, weil sein Neffe ist in Sodom und Gomorra. Akoka no ma pe kolela liboso nzambe po neve na ye aza na Sodome na Das Gomorrhe. zeigt, ein Fürbitter Et là c'est un intercesseur, ist immer positiv. azala toujours positif. Egal was kommt, rechts oder links. Peu importe lui de koya gauche ou Er droite. bleibt immer an seinem Posten wie Habakuk. Akotika toujours na poste Er local. wird nicht nach rechts oder nach links gehen. Akokwea te akotala gauche Er droite. wird te. weiterhin positiv bleiben. Akotika la toujours Auch wenn er es positif. noch nicht gesehen Même hat. si nana moni yango Denn ein te. Fürbitter betet mit Glauben. Parce qu'un intercesseur il prie avec la Denn die foi. Bibel sagt, dass die Gerechten durch den Glauben leben Parce que werden. la Bible dit que les justes vivront par la foi. Das heißt, ein Fürbitter muss Glaube haben. Cela veut dire un intercesseur il faut azala na foi. Ein Fürbitter, der keinen Glauben hat, Un intercesseur zangi foi. ist leer. Aza vide. Er kann nichts vollbringen. Akoki ko accomplir. Er kann nichts verändern. Akoki ko changer. Und er kann auch Gott nicht gefallen. Pe akoki ko plaire nzambe. Denn die Bibel sagt, Parce que Bible dass est wir ohne den Glauben sans la foi, nicht Gott gefällig nous ne sind. sommes pas agréables à Dieu. Hat mich jemand verstanden? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui me Hört comprend? mir jemand zu? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'entend? Das heißt, wir müssen es lieben, Fürbitter zu sein. Yango, il faut tolinga rozala ba intercesseur. Denn wenn wir fürbitten, Parce que quand nous intercédons, stärken wir unseren Bruder, unsere Schwester rechts und links. donc tozo rendre frère na sœur na biso fort. Denn wenn wir fürbitten, Parce que les intercessions, wenn wir fürbitten, quand nous intercédons, erfüllen wir das, was Jesus gesagt hat. tozo accomplir oyo Yesu asenga Geht biso. hinaus und macht aus allen Nationen meinen Jünger. Bobima bo komisa toute nation mes Das disciples. heißt, die Fürbitte ist auch eine Art von Donc Evangelisation. cela veut dire l'intercession est un peu forme évangélisation. Denn du kannst vielleicht für deine Schwester beten, Parce que tu peux prier pour ta sœur, die noch nicht in die Gemeinde kommt zum Beispiel. ou peut-être dans la église. Du betest und betest. Mais tu pries, mais oso résister toujours dans la Und prière. der Herr in demselben Moment Et l'Éternel, dans le même moment, offenbart er dieser Schwester vielleicht im Traum, a révélé sœur Wana dans un komm zu Good News, denn das ist dein Ort. Yakana good news pour ça ici kana yo. Das heißt, du hast evangelisiert, Et là c'est que tu as évangélisé ohne mit ihr gesprochen zu haben. sans parler avec la Du personne. hast evangelisiert, Tu as my God, tu as évangélisé weil du in der Gegenwart Gottes warst. parce que tu as été dans la présence de Dieu. My Denn dieser God. Vers, der sagt, geht hinaus und macht aus allen Nationen meine Jüngern. Verset Wana que allez faire de toute nation mes disciples. Jesus wollte nicht, dass wir hinausgehen, wirklich Schritt für Schritt und überall hingehen und aus allen Nationen seine Jünger machen. Wir kommen nicht überall hin. Donc Jésus en fait a le été que pensa que to bima pensa porte to tambuli parce que que mukile mune to comme partout. Wir kommen nicht überall hin. To comme partout. Aber mit deiner Fürbitte Mais avec ton intercession, kannst du tu peux aus einem Bruder, der in Kanada wohnt, donc comme ça un frère au Canada, ein Jünger Gottes, un disciple de Dieu, weil du nämlich betest, un disciple de Dieu weil du nämlich in der Gegenwart Gottes parce que bist. tu pries pas. Das heißt, Cela veut dire sei ein Fürbitter, Zala un intercesseur damit du vollbringen kannst, pour accomplir was deine Mission auf der Erde ist. mission pour accomplir mission na Denn Gott hat dich hier auf diese Erde gebracht, parce que Nzambe yena na shamo kilo damit du aus
allen Nationen seinen Jünger Pour machen kannst. comme ça toutes les nations les disciples. Wir sind nur hier auf der Erde, Nous sommes ici sur la terre. damit wir alle am Tag, wenn Jesus zurückkommt, entrückt werden. Pour biso nyonso na juta yeso zonga to mata elongo. Das ist unser Ziel. C'est notre but. Wir müssen das in unserem Kopf Il haben. faut tout mémoriser on a mutu Das na heißt, biso. jeder, der in der Gemeinde Et la ist, si mutu nyonso za na assemblée, muss ein Fürbitter werden. il faut comme un intercesseur. Hör auf, für dich zu beten. Tika kosambela pona yo moko. Hör auf, für deine Probleme zu Tika beten. kosambela pona ba problème na Bete yo. für deine Schwester. Sambela pona sœur na yo. Denn wenn der Herr das erfüllt für deine Schwester, Parce que tant on zambe a accompli prière na yo pona sœur na yo. wird er es auch für dich vollbringen. Wana peut accomplir directement pona yo. Denn wenn du in der Gegenwart Gottes Parce bist, que quand tu es dans la présence de Dieu, wirst du als erstes den Segen empfangen. toi tu vas recevoir en première la bénédiction. Ich glaube, du hast mich nicht verstanden. Je crois que tu m'as pas compris. Ich wiederhole. Je répète. Ein Fürbitter Un intercesseur, gewinnt als erstes, il est à gagner en premier. um es den anderen zu geben. Pour nous transmettre Denn les man gibt autres. nur das, was man hat. Parce qu'on donne ce qu'on a. Man gibt nur das, was man On hat. donne ce qu'on a. Das heißt, wenn du betest Ça veut dire quand tu pries, und sagst, oh Herr, tu te dis, oh Seigneur, segne Mama Emily, oh bénis ma mère Milly. gebe ihr finanzielle Stabilität, Donne ma mère dann Milly wirst du in dem Moment finanzielle Stabilität als erstes Cela veut bekommen. dire, yo, en premier, aux années financièrement stable. Aïe, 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 Denn der aïe, Herr, aïe. Aïe, Amen, aïe, Amen. aïe, aïe. Denn im Psalm 133, im Psalm steht, Parce que dans le psaume, c'est écrit, dass die Salbung zunächst auf dem Haupt, auf dem Kopf von Aaron beginnt que l'onction est banakana na mutu ya Aaron. und geht hinunter bis zum Et Bart, qui t'arrête na barbe, bis bande. zu der Spitze seiner Kleidung. Si na songe elamba na ye. In dem Moment, wo du fürbittest, Na moment où on intercéder, bist du der Kopf aux mutu, für deine Schwester, pour na sœur na für yo, deinen Bruder. pour na frère na Das yo. heißt, der Et Segen là, qui c'est kommt bénédiction. erstmal zu Et dir. koyama nous pas na yo, chera. Deshalb liebe es. Oh, yango lina intercéder. Liebe es, ein Fürbitter zu werden. Lina console un intercesseur. Hey, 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 my God, my God. My God, my God, my God. Amen. Hey, Amen. Amen. Er sei gelobt. Amen. Deshalb verstehe ich nicht. yango nazo comprendre te. Deshalb verstehe ich nicht, yango nazo comprendre te. warum in der Gemeinde Mpo nini na église? alle wollen singen, Mpo nini na église bato nyonso bayimba yembaka. alle wollen hier vorne Bayimba predigen, teyaka. alle wollen Mediateam Bayimba sein, zala na équipe ya alle média. wollen Moderatoren sein. Bayimba kuba bamodérateur. Niemand will ein Mais Fürbitter mutu sein. te alinga mutu te alinga oza intercesseur. Niemand möchte Samstag herkommen und Mutu fürbitten. te alinga oya samedi mpona intercéder. Die Fürbitter sind meistens hier nur zu zweit oder zu dritt. Baintercesseur bazalaka 2 ou 3. Aber das ist einer der mächtigsten Bereiche in der Mais ça Gemeinde. parmi un département puissant dans l'église. Oh, weil wenn du ein Fürbitter bist, Parce que si tu es un intercesseur, bevor Gott das für die Gemeinde macht, avant Nzambe akokisa ba prière pour l'église. macht er es doch erst für dich. Akokisa na nous pour na yo. Das heißt, als erstes, wenn du in die Gemeinde kommst, Cela veut dire la première chose quand tu viens dans l'église, musst du in den Bereich der Fürbitte il reingehen. faut que dans le département il y ait Weil intercession. das wird dein Leben eröffnen. Parce que on est confondre la vie na yo. Das wird dein Leben segnen und On erheben. est kotombo na kopombo la vie na yo. Deshalb verstehe ich das nicht. C'est pour ça que je ne comprends pas. Die Jugendlichen, Les jeunes, die wollen immer nur singen, hier vorne sein, les jeunes veulent chanter d'être ici devant. aber damit euer Leben erfolgreich wird, Mais pour la vie na bino et comment est en réussite. würde ein Fürbitter. Deviens un intercesseur. Komme samstags zur Fürbitte. Viens samedi à l'intercession. Komme samstags hierher. Viens samedi à l'intercession. Stehe für deine Geschwister ein. Tellement pour la soeur na yo. Stehe für deinen Bruder ein. Tellement pour la frère na yo. Danach wirst du auch gesegnet. Après yo pour kopambolama. Ja, der Herr segnet dich auch, wenn du singst. Oui, l'Éternel va te bénir aussi quand tu Der Herr chantes. segnet dich auch, wenn du predigst. L'Éternel va aussi te bénir quand Der Herr tu segnet prêches. dich auch, wenn du moderierst. Dieu va te bénir aussi quand tu modères. In allen Bereichen segnet Dans der tous Herr. les départements, Dieu bénit. Aber der segenreicheste Bereich in der Gemeinde Mes départements où ils sont remplis avec plein de bénédictions dans l'église, ist die Fürbitte. c'est dans l'intercession. Liebe es, Fürbitter zu sein. Oh, l'ina qu'on allait un intercesseur. Liebe es, Fürbitter zu sein. Ah, l'ina qu'on allait un intercesseur. Amen. Hey, Amen. hey, hey, hey. Sage deinem Nachbarn, Le bon voisin na yo. werde ein Fürbitter. Comment un intercesseur? Komme Samstag zur Fürbitte. Il y a quelqu'un samedi d'intercession. Gott wird dich segnen. Zambia kopambolo. Denn
Denn das, was du suchst, Parce que eloko ozoluka, weshalb du in die Gemeinde kommst, eloko oyelaka na église, weshalb du jeden Tag weinst, la raison pour laquelle tu pries, ich sag dir die Wahrheit, nazo biso vérité, es wird nur durch die Fürbitte geschehen. ekokokisama à travers intercession. Du weinst vielleicht für deine Kinder, dass sie in die Gemeinde kommen sollen. Peut-être ozolela mpona bana na baya na église. Aber die werden nicht in die Gemeinde kommen, wenn du nur für sie betest. Mais bakoya na église kaka te soki yo mo ozosambela mpona bango. Komme in die Fürbitte Yaka na intercession. und der Herr wird handeln. Mpe Nzambe Komme akoagir. in die Fürbitte. Yaka na Der Herr intercession. wird öffnen. Nzambe Denn akofela. wenn du in dem Moment für eine Tochter oder einen Sohn von einer anderen Mutter Parce betest, que na moment ozosambela mpona mwana mobali to mwana mwasi ya mama mosusu. wird der Herr auch deine Kinder gleichzeitig Nzambe segnen. mpe akopambola Deine Kinder werden in die Gemeinde kommen. bana na yo bakoya na église. Deine Kinder werden Gott hier Bana dienen. na yo bakosala Nzambe Der awa. Herr wird den Himmel öffnen über dich. Nzambe akofongola lola likolo na yo. Amen. Hey. Es ist gut, zur Fürbitte zu kommen, C'est bien de venir ici dans l'intercession, aber man muss auch wissen, wie man fürbitten soll. mais on doit aussi savoir comment intercéder. Denn ein Fürbitter Parce qu'un intercesseur, betet nicht einfach mit seinen eigenen Worten. assemblera na ba parole na ye moko te. Ein Fürbitter Un intercesseur betet mit dem Wort. assemblera avec la parole de Dieu. Hört ihr mich? Est-ce que vous m'entendez? Denn wenn du mit deinen eigenen Worten für deinen Bruder oder deine Schwester betest, Quand tu pries avec tes propres paroles pour ton frère et ta sœur, wird das nicht so eine Macht haben, parole est en puissance te. wie wenn du mit dem Wort Gottes betest. En fait, est en puissance te lolenge soki ozo prier na parole Nzambe. Denn das Wort Gottes Parce que la parole de Dieu, ist eine Leuchte an unseren Füßen, sagt la Psalm parole de Dieu est 119. une lampe dans nos pieds. Es erleuchtet unser Weg. Donc, ils sont éclairés chemin na biso. Das heißt, derjenige, der mit dem Wort Gottes Ça veut betet, dire mutu azo semble avec la parole de Dieu. leuchtet. Azo engenga, Leuchtet in dem Ort, wo er ist. azo ngenga na esika oyo azali. Denn wenn du ohne das Wort Gottes Parce betest, que si tu pries sans la parole de Dieu, im Kindergarten na crèche, haben wir immer ein Spielgespiel Topfschlagen. Ich glaube, die meisten kennen das. jouer jeu moko boye. Man schließt die Augen Donc en fait, eza ki okangi misu, und du musst nach dem Topf suchen. pe il faut luka nzungu. Und man hat immer gesagt, Pe ba loba, wenn du näher an den Topf kamst, soki ozo s'approcher na nzungu. heißer, ne? Die Jugend von euch weiß Ekoma moto, Und wenn du weiter weg vom Topf bist, et de plus ozo s'éloigner wird na es nzungu. kälter. Malili. Genauso ist ein Fürbitter, der ohne Wort betet. Ndenge moko eza un intercesseur oyo azosambela sans Weil wenn du parole. mit deinem eigenen Wort betest, Parce que quand tu pries avec tes propres paroles, bist du immer weiter weg von dem Topf. ozo s'éloigner na nzungu. Weil dieser Topf ist der Segen deines Bruders. Parce que nzungu wana eza bénédiction ya frère Denn na du yo. kannst nicht wissen, was dein Bruder Parce möchte. que toi tu ne sais pas ce que ton frère a Denn besoin. wir sehen uns durch die Augen, Parce qu'on se voit par les yeux, aber oui, wir sehen nicht unsere Herzen. mais on ne voit pas les cœurs. Nur Gott weiß, was ich gerade denke. C'est seul Dieu qui sait ce que je Nur Gott pense. weiß, was ich gerade brauche. C'est seul Dieu qui sait qu'est-ce Aber que j'ai wie willst besoin. du dann für mich beten, Mais comment tu veux prier pour moi ohne das Wort Gottes sans la parole de und Dieu ohne die Hilfe des Heiligen et Geistes? sans l'aide du Saint-Esprit? Das heißt, ein Fürbitter Ça veut dire un intercesseur, bittet darum, il prie, il demande dass Gott seine Augen und seine Ohren que Dieu öffnen soll, ouvre ses yeux, ses oreilles nicht für spirituelles, sich selbst, pas pour lui-même, sondern um zu verstehen, was ich für den Bruder Glote mais beten pour soll. comprendre qu'est-ce que je dois prier pour moi. Oh, nee, ich wiederhole nochmal. Je répète, Ein Fürbitter, un intercesseur, ein wahrer Fürbitter, un vrai er intercesseur, bittet nicht Gott darum, il ne demande pas à Dieu öffne mir die Augen, Que Gott, Seigneur, ouvre-moi öffne les mir yeux, die Ohren, ouvre-moi les Gott, damit oreilles. ich meine Probleme sehe. pour que je vois mes propres Ein problèmes. Fürbitter bittet, Un intercesseur, il demande, öffne mir die Augen, Gott, ouvre-moi les yeux, öffne mir die Seigneur, Ohren, Gott, ouvre-moi les oreilles, gebe mir Seigneur, die geistlichen Gaben, donne-moi les dons damit ich spirituels, am besten beten kann für meinen Bruder pour Glote, que je damit er die Segnung erhält, die er je braucht, peux mieux damit prier pour er ma das maman bekommt, was er et versprochen hat. Es kann sein, Ça peut être dass Gott dir noch nicht die geistlichen Gaben gegeben que hat, Nzambe na pesa yo ba don weil spirituel. du egoistisch bist. Faut être égoïste. Denn ein Fürbitter ist nicht Parce egoistisch. qu'un intercesseur n'est pas un égoïste. Wie kann es denn sein, dass du 3 Stunden betest Comment est-ce que tu prends 3 heures du temps und du pour fragst prier Gott nur um die geistlichen Gaben, et tu demandes Dieu seulement pendant 3 heures du temps les dons spirituels? damit du die Hexe deiner Familie siehst? Pour na omona ba sorcière famille na yo. Oh,
Was willst du denn? Das macht keinen Sinn als Fürbitter. Et ça n'a sens te en tant qu'un intercesseur. Ein Fürbitter, das ist Egoismus. Mais c'est l'égoïsme. Denn du denkst an erster Stelle an dich. Parce que tu penses premièrement à toi-même. Wir sehen Abraham. Ton Abraham. Er hat nicht an erster Stelle an sich gedacht. Il n'a pas pensé en premier en soi-même. Er hat an seinen Neffen, an Sodom und Gomorra gedacht. Il a pensé à son neveu en Sodome et Gomorrhe. Er hat an die Gerechten in Sodom und Gomorra Il gedacht. a Nicht nur pensé an au Lot, juste. sondern an die Gerechten in Il n'a Sodom und même pas Gomorra. pensé à l'autre, mais aussi au juste dans Sodome et Gomorre. Das heißt, Cela veut dire, manche geistliche Gaben d'autres dons spirituels kommen erst, viendront wenn wir anfangen, den Egoismus quand wegzulassen. nous commençons à lever l'égoïsme. Das heißt, wenn wir darum bitten, Cela veut dire quand nous demandons oh Herr, au Seigneur, öffne mir die Augen, ouvre-moi les öffne yeux, mir die Ohren, ouvre-moi les damit oreilles, ich weiß, was Schwester Theresa braucht in pour ihrem que je Leben. connaisse ce que la sœur Thérèse a besoin. Denn als Fürbitter Parce qu'en tant qu'un intercesseur, kannst du als Normaler ou bien peut-être en tant qu'une personne normale, kannst du allgemein beten. au cours semble en Du général, kannst sagen, oh Gott, segne Schwester tu Theresa, peux dire, Seigneur, gebe bénis ihr, la was sœur ihr Herz Thérèse, begehrt. donne-elle ce que son cœur désire. Aber besser ist es, Mais c'est mieux wenn Gott dir zeigt, si quand Dieu te montre, Schwester Theresa hat ein Projekt, la sœur Thérèse a un projet, bete für das. prie pour ce projet. Ich spreche zu einer Gemeinde, Est-ce que je ich spreche parle à zu une jemandem, église? der lebendig ist. Est-ce que je parle à une église vivante? Spreche ich zu Leuten, die Fürbitter sein Est-ce que werden. je parle aux gens qui vont devenir des intercesseurs? Ein Fürbitter ist nicht egoistisch. Un intercesseur n'est pas égoïste. Ein Beispiel einer Fürbitterin in der Bibel Un exemple d'une intercesseuse dans la Bible, ist Königin Esther. c'était la reine Esther. Königin Esther La reine Esther, hat gebetet elle a prié für das jüdische Volk, pour le peuple juif, damit sie nämlich Gunst vor dem König kriegen. pour n'avoir trouvé grâce devant le roi. Und wenn wir das anders sagen, Et ceux qui le banc, on a né moussousou. Königin Esther La reine Esther, ist die Gemeinde, c'est l'église, König et le roi, ist Gott c'est Dieu, und der jüdische Volk et ce sind peuple unsere juif. Geschwister, die außerhalb von Gott sind. Dans un peuple juif, par exemple, en dehors de Dieu. Denn Königin Esther war schon beim König. Non, pardon? Königin Esther war schon Parce im que Königreich. la reine Esther a été déjà dans le royaume. Sie hat gefürbitet für die außerhalb des Elle a Königreiches intercédé waren. pour ceux qui sont en dehors du royaume. Das heißt, ein Ça Fürbitter veut dire un intercesseur betet nicht nur für seine Geschwister in der Gemeinde, qui ne prie pas pour ses frères et sœurs dans l'église, sondern er betet auch für die außerhalb der mais il Gemeinde sind, prie aussi pour les gens qui sont en die noch dehors de nicht Gott l'église, kennen, qui ne connaissent pas encore die Dieu, noch nicht an Gott qui glauben, ne croient pas encore en dass Dieu, sie kommen, qui viennent. damit wir unser Ziel erreichen und alle gemeinsam enthüllt werden. Pour la biso nyonso to atteindre but na biso okota na lola. Ein Fürbitter Parce que les intercesseurs, hat auch keinen Streit im Herzen. en fait, un intercesseur en a rankin te na motema. Denn wenn wir schauen in der Geschichte von Abraham, Si ce tu total na histoire Abraham, er hat sich getrennt mit seinem Neffen se Lot. sépara qui na neve na Lot. My God. Er hat sich getrennt mit seinem Neffen Lot, Se sépara qui na neve na Lot. aber im Guten. Mais dans les bons. Das heißt, er hat am Ende für ihn gefürbitet, hatte keine Streitigkeit in seinem Cela veut Herzen. dire abana ko intercéder pour na neve na azala qui na ba rankin te na motema na. Ein Fürbitter streitet nicht immer. Gar nicht. Nicht immer, sondern gar nicht. Un intercesseur a soin na kate. Ein Fürbitter hat ein großes Herz, Un intercesseur a un grand cœur, wie Jesus. comme Jésus. Jesus hat um Vergebung gebetet für die Gott nicht kannten. Er hat gesagt, Herr, vergebe ihnen, denn sie wissen nicht, was sie tun. Yesu asengaki pardon pour na bayeba kite. À la croix il disait Père pardonne parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Jesus hätte auch sauer sein können auf die, Yesu akoka osilikila bango pe. weil das, was sie gemacht haben, war unmenschlich. Parce que ceux qui l'ont fait c'est Aber er pas hat humain. gesagt, Gott, vergebe ihnen, denn sie wissen nicht, was Mais il sie dit tun. Père pardonne-ils parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Ein Fürbitter hat Liebe. Un intercesseur a l'amour. Wir haben gelernt, On a appris dass wir die Ähnlichkeit Gottes haben müssen. qu'on doit avoir la ressemblance de Dieu en nous. Und die Ähnlichkeit Gottes ist die Natur Et Gottes. la ressemblance de Dieu c'est la nature Und die de Dieu. Natur Gottes ist die Liebe. Et la nature de Dieu c'est l'amour. Ein Fürbitter, der ohne Liebe Un betet, intercesseur qui prie sans l'amour, er macht nur Krach vor den Ohren des Herrn. en fait, aocha makelele na mato ya Nzambe. Du kannst 5 Stunden beten, Tu peux prier 5 heures du temps. aber wenn du ohne Liebe Mais betest, si tu pries sans l'amour, hättest du die 5 Stunden auch kochen gehen können. au 5 heures du temps, on a koko lamba na ope.
Weil das ist so, als hättest du nichts gemacht. Parce que c'est comme si tu n'as rien fait. Als hättest du vor Gott nur Krach gemacht. Donc c'est comme si Ochaki Kamakelele Libosante. Denn du kannst nicht sagen, ich habe Liebe, Parce que tu peux pas dire que tu as l'amour, aber im selben Moment hast du in deinem Teil, in deinem Herzen Leute, die du nicht magst. mais en même moment, tu as les gens dans ton cœur que tu n'aimes pas. Das heißt, das Gebet, was du vielleicht für Mama Emily machst, weil du sie liebst, Donc cela veut dire peut-être prier aux autres pour la maman Emily parce qu'on l'ingaraye wird nicht erfüllt sein, et qu'on a jamais exaucé. weil du 80% in deinem Herzen Leuten hast, die du nicht Parce magst. que 80% tu as les gens dans ton cœur que tu n'aimes Das heißt, pas. wir zerstören Cela veut dire nous détruisons. den Segen von Mama Emily, Donc en fait, tu détruis la bénédiction de maman Emily weil du Parce Streit que- mit anderen Menschen parce hast. que tu as des rancines avec d'autres gens. Siehst du, was für eine Macht ein Fürbitter hat? Est-ce que tu vois la puissance qu'un intercesseur a? Siehst du, warum ein Fürbitter gut wandeln muss, in Liebe wandeln muss? Est-ce que je comprends pourquoi un intercesseur il doit marcher dans l'amour? Denn ein Segen von einer anderen Person hängt von deinem Gebet ab. Parce que la bénédiction d'une autre personne dépend de ta prière. Und wenn du nicht richtig Et betest si tu ne pries pas bien, und wenn du noch Streit hast mit et Freunden, si mit tu as Verwandten, toujours des rancines avec des amis, avec, zerstörst du den Segen von einer anderen tu es en Person. train de détruire les bénédictions de d'autres personnes. Zerstörst, dass der die Herrlichkeit Gottes sieht. Tu détruis que la personne voit la gloire de Dieu. Deshalb sind manche Menschen lange in der Gemeinde, C'est pour ça qu'il y a d'autres gens qui oumeli dans die l'église. sehen aber nie die Hand Gottes. Mais maman n'a jamais le mot comme ça. Weil die Person, die für sie Parce que betet, la personne qui prie pour eux viel Streit mit ganz Köln hat. a des rancines avec Colombe Mobimba. Das heißt, also, du bist dabei, den Segen von deinem Bruder zu verzögern. Cela veut dire que tu es en train de retarder la bénédiction de ton Das, frère. was dein Bruder im Juni erhalten Ce que sollte, ton frère il devait normalement recevoir en juin, kriegt er vielleicht erst nächstes Jahr oder nous aurons 2025. peut-être l'année prochaine ou 2025. Siehst du, was du zerstörst im Leben deiner Geschwister, wenn du Streit suchst oder streitsüchtig bist Est-ce que tu vois ce que tu crées dans les vies de tes frères et sœurs quand tu cherches toujours des rancines? und wenn du keine Liebe hast? Et si tu n'as pas l'amour, Lernen wir zu lieben. on doit apprendre à aimer. Denn die Bibel sagt uns, dass wir Nächstenliebe zeigen Parce que sollen. la Bible dit qu'il faut te lingana bandeko na biso. Das heißt, du sollst deinen Bruder lieben, wie du dich selbst Donc tu liebst. dois aimer ton prochain comme tu t'aimes. Wenn du möchtest, dass dein Segen im Juni kommt, Soko lingi ke bénédiction na ye na juin. dann liebe deinen Bruder auch so, dass er auch seinen Segen im Juni bekommt. Aïe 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 aïe. Lingane kono ke ye pe azo bénédiction na juin. Denn ich glaube, keiner von uns Parce que je crois que personne d'entre nous wird glücklich sein, a osala heureux. wenn Gott ihm die Augen öffnen würde Soki nzambe afungoli misu. und ihm sagt, Pe ayebisi. ich wollte dir deinen Segen im Mai geben, Lingana pe so bénédiction na ona main. aber weil die Schwester X, der Bruder Y, Mais parce que sœur X ou bien frère Y, Streit mit dem und dem hat, bazaki na rancune na ye. muss ich leider deinen Segen bis nächstes Jahr C'est pour cela verschieben. donc il faut remporter bénédiction pour l'année prochaine. Ich glaube, wenn Gott uns die Augen öffnen würde und das zeigen Je würde, crois que nzambe afunga biso miso amona ngo. ich glaube, du würdest zu diesem Bruder gehen und ihm sagen, Je crois que n'est pas frère wana oyebisa ye. geh zu deinem Bruder, vergebe ihm, damit ich meinen Segen kriege. Que n'est pas ndeko na olimbisa ye po ngai nazwa bénédiction na ngai yoza neni. Das heißt, das, was du nicht möchtest, dass man dir tut, Cela veut dire la chose que tu veux dans eloko olingi basala ye te. oh, basala yo te, Eloko olingi basala yo te. mach es auch nicht deinem Yo Bruder. mpe kosala yango ndeko na yo te. Habe Liebe, Alors aime, habe Liebe zala na bolingo. und habe keinen Streit mit anderen. Petika ba rancune na ba. Damit deine Fürbitte Pour l'intercession na yo. wie ein duftender Parfüm zu dem C'est Herrn comme kommt. un parfum de bonne odeur et comme un Hat parfum. mich jemand gehört? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui Sage m'attend? deinem Bruder, Le bon ndeko na yo. sei ein wahrer Fürbitter. Sois un vrai Sei ein intercesseur. wahrer Fürbitter. Sois un vrai Sei ein intercesseur. wahrer Fürbitter. Sois un vrai intercesseur. Amen. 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 Der Herr sei gepriesen, der Herr sei gelobt. Que Dieu soit loué. Und als letzten Punkt, um zum Schluss zu kommen, Et le dernier point pour conclure, einer der wichtigsten Punkte, et ça parmi un point très important. ein Fürbitter Un intercesseur, betet im Heiligen Geist. il prie dans le Saint-Esprit. Ich habe es schon ein bisschen angeschnitten gehabt. Donc en fait, Nabanda qui ont déjà mandam. Ein Fürbitter Un intercesseur, betet im Heiligen il Geist. prie dans le Saint-Esprit. Denn wenn du in der Intelligenz Parce betest, que si tu pries en intelligence, wirst du daneben hauen. donc en fait, tu vas taper à côté. Das heißt, Cela veut dire, wenn du im Heiligen Geist si betest, tu pries dans le Saint-Esprit, der Heilige Geist offenbart es dir le Saint-Esprit va te révéler. und du wirst mit dem Herrn Et sprechen. tu vas parler directement Denn avec 1. Dieu. Korinther 14 sagt, Parce que 1 Corinthiens 14 dit, sagt, derjenige, der in Zungen celui spricht, qui parle la langue, spricht zum Herrn il n'est pas aux hommes, il und parle à nicht zu Dieu. den Menschen.
Ihr habt mich nicht verstanden. Boyoki ngai te. Ich Vous m'avez pas compris. glaube, ich höre auf, weil ihr versteht Je mich crois que nicht. je dois arrêter Ich parce que habe vous ne comprenez gesagt, pas. der letzte Punkt, Nalobaki, dernier point, der Fürbitter, il y a un intercesseur. er betet im Heiligen Geist. Il prie dans le Saint-Esprit. Er ist in ständiger Kommunikation mit dem Heiligen Il est Geist. toujours dans la communication avec le Er ist Saint-Esprit. ständig in der Gegenwart Gottes. Il est toujours dans la présence de Dieu. Denn wenn Abraham Parce que ce qui Abraham, nicht den Herrn begleitet hätte, ce qui Abraham a accompagné à Nzambe te. hätte er nicht die Offenbarung erhalten, dass er Sodom und Alingaki Gomorra azwa zerstören révélation musste. tant que Nzambe aye bomosolo na Gomorrha. My God! Das heißt, ein Fürbitter Cela veut dire un intercesseur ist sensibel im Geist. aza sensible dans l'esprit. Und wie wird man sensibel im Et Geist? comment on devient sensible en esprit? Wenn du fastest auch. Quand tu gênes aussi. Denn wenn du fastest, Parce que quand tu gênes, zerstörst du deinen Körper on détruit une zone und ton dein âme Geist wird stark. et ton esprit. Das heißt, ein Ça Fürbitter veut dire un intercesseur. in einer 7-Tage-Woche Donc un intercesseur pendant 7 jours dans la semaine, fastet er mindestens 4. a gêné au moins 4. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Weil wir essen genug, damit wir auch ein bisschen slim werden. Sehen wir nicht, wie dünn wir alle geworden sind mit 40 Tagen. Aber viel mehr, Mais c'est aussi, wenn ein Fürbitter fastet, quand un intercesseur a gêné, kann Gott ihm jederzeit offenbaren, was die Nzambe Gemeinde akoki braucht. révéler à chaque moment les choses. Gott kann ihm nicht verheimlichen, was er tun Nzambe möchte. akoki kobombela ye te eloko Denn ya Gott kosala. hat hier gesagt, Parce que Dieu il a dit, soll ich wirklich meinem Abraham verheimlichen, was ich in Sodom und Gomorra machen möchte? Nzambe abi est-ce que nabombela Abraham penza projet nanga? Der hat, weil Abraham nämlich sensibel war und ständig mit dem Herrn. Parce que Abraham azali sensible abano landa Nzambe. Das heißt, wenn du mit dem Herrn bist, also im Geist, Soki oza na Nzambe en esprit, Gott wird dir jede einzelne Sache, die in der Gemeinde Dieu passiert, va te offenbaren. révéler chaque chose ici dans l'église. My God. Eine Gemeinde kann nur stark werden Une église peut être forte durch Fürbitter. à travers de l'intercession. Wenn jeder von uns fürbittet, Si chacun de nous commence à intercéder, denn wir sind wie Holz, parce que nous toza loka mabaya. wenn ein Holz Feuer fängt, ein Holz, Soki libaya moko yambi moto. und das Feuer über das andere Holz springt, Et soki siko moto wana kann es einen gesamten Wald entfachen. ekoki kotumba forêt mobimba. Das heißt, wenn wir wie Holzstücke sind elakisi biso oyo toza lokola bakoni, und das Feuer ist die Fürbitte, das Gebet, moto eza intercession eza prière. entfachten wir jeden einzelnen von uns. Soki tobandi ekokontamine moko na moko na moko na biso. Eigentlich müsste die gesamte Gemeinde Normalement église mobimba samstags ist in der il faut Fürbitte être sein. à samedi na intercession. Nicht nur 5, Pas seulement 5, nicht nur 3, pas seulement 3, sondern wir alle. mais nous tous. Denn wenn wir alle beten, Parce que quand nous prions, nous werden tous, wir unsere Gemeinde zum Wachsen bringen l'église a dit sur und la wir werden croissance. das verwirklichen, Et nous allons accomplir das, was Jesus gesagt ce hat, que Jésus a dit. macht aus allen Nationen Allez faire de toute nation meine Jünger. mes disciples. Amen. Amen. Werden wir alle zu Fürbittern. Nous tous, on doit devenir les intercesseurs. Denn durch unsere Fürbitten Parce qu'à travers nos intercessions, unterstützen wir auch unseren Daddy. nous allons Als aussi letzten Punkt. soutenir Ich notre komme zum Daddy. Ende. J'aimerais finir. Diesen Mann, den ihr seht, Cet homme que vous voyez, er betet jeden Tag für uns alle. il prie chaque jour pour nous tous. Denn unsere Seelen sind auf seinem Kopf. Parce que nos âmes sont sur... Gott wird ihn fragen. Dieu va lui poser des questions. Was hast du aus den Seelen gemacht, die ich dir gegeben Qu'est-ce habe? que tu as fait de ces âmes que je t'avais données? Er wird mehr verurteilt als wir. Il sera sévèrement jugé que nous. Das heißt, wir müssen ihn unterstützen in unserem Gebet, On doit lui soutenir dans nos dass prières er immer die Kraft hat zu beten. pour qu'il ait toujours la force Immer de die prier. Kraft hat, Gott zu hören. Pour qu'il ait toujours la capacité d'écouter Dieu. Denn durch dein Gebet, durch mein Gebet, Parce qu'à travers de ta prière et ma prière, machen wir unseren Daddy stark. nous allons fortifier notre daddy. Und wenn er stark ist, Et quand lui il est ist fort, die gesamte Gemeinde stark. toute l'église est forte. Ich möchte jemanden ermutigen heute, Je vais encourager quelqu'un aujourd'hui. komm zur Fürbitte.
Viens à l'intercession. Werde ein Fürbitter. Deviens intercesseur. Egal wie alt du bist, Peu importe ton komme âge, zur Fürbitte. viens à l'intercession. Denn ich sage dir, Parce que je te dis, wenn wir die Fürbitte ernst nehmen, si nous prenons l'intercession sérieux, werden unsere Leben sich verändern. nos vies vont changer. Unsere Leben werden sich verändern. Nos vies vont changer. Lassen wir nicht nur Daddy den Fürbitter für die Gemeinde Tout ce sein. que Daddy est le seul intercesseur à l'église. Denn in vielen Gemeinden Parce que dans plusieurs églises, ist nur der Oberhaupt, also der Leiter der Fürbitter. c'est juste le leader de l'église Und dann l'intercesseur. sieht man, dass der Leiter der Gemeinde wächst und wächst und Et wächst. on voit que donc leader il y a l'église azopambolama zokola. Und die Gemeinde bleibt auf einem Niveau. Mais l'église reste dans un niveau moko. Gott wird uns auch segnen. Nzambe akopambola biso Aber wir peni. kriegen nur die Stücke ab. Mais tozwaka ba miette. Nur die Reste. Tozwaka ba Weil reste. wir nicht fürbitten Parce auch. que tozo intercéder. Denn er verbringt 6 Stunden in Gottes Gegenwart. Parce que lui, donc en fait, on a 6 heures du temps dans la présence Du de bist Dieu. nur 30 Minuten in Gottes Toi, tu es Gegenwart. seulement 30 minutes à la présence Aber de du Dieu. erwartest denselben Segen? Mais mais aux autres, c'est la même bénédiction. Das kann nicht sein. Qui est aussi matin. Aber jemand, der sensibel ist, Mais quelqu'un qui est sensible, wird sagen, il va dire, ich werde auch so stark im Gebet, moi aussi je vais devenir si fort dans la damit ich prière mindestens auf diesem Niveau bin, wie er ist. pour que j'arrive son niveau. Amen. Amen. Das heißt, wir alle kommen wir zur Fürbitte. Cela veut dire nous tous, il faut qu'il y ait une intercession. Beten wir für unsere Geschwister. Prions pour nos frères et sœurs. Beten wir für die Geschwister, die Gott nicht kennen. Prions pour nos frères et sœurs qui ne connaissent pas encore Dieu. Beten wir für unsere Freunde, Jugend, hört ihr? Les jeunes, prions aussi pour nos amis. Wir werden unsere Freunde nicht gewinnen, weil wir jetzt zu ihnen hingehen und sagen, Gott liebt dich, weil die Jugend von heute, ihr wisst selbst. Donc en fait, on ne gagne jamais Weil die meisten werden dich fragen, was soll ich denn machen in der Gemeinde? Ich muss immer Kleider anziehen, ich kann keine Hosen mehr anziehen. So denken die Jugendlichen. Donc en fait, les jeunes pensent comme ça. Die sehen, dass wenn man in die Gemeinde kommt, Ils voient quand nous viendrons à l'église, dann vergeudet man seine Zeit. donc en fait, donc toujours gaspiller temps d'ambition. Das Einzige, was wir Jugendlichen machen können, La seule chose que nous les jeunes on doit faire, beten wir für unsere on Geschwister, für doit unsere prier Freunde. pour nos amis, nos frères Denn wenn et du sœurs. für deine Freundin Parce que betest, quand tu pries pour tes amis, Gott ändert sein Herz. Dieu il va changer ses cœurs. Weil der Herr Parce que l'Éternel, ist derjenige, il est la personne der die Herzen und Nieren qui erforscht. sonde le cœur et les reins des hommes. Das heißt, wenn du ständig im Gebet betest und immer den Namen deines Freundes oder deiner Freundin zitierst, Quand tu es tout le temps dans la prière et tu cites toujours le nom de tes amis, wird der Herr immer langsam und langsam deren Herzen Dieu ändern, va commencer à changer petit à petit leur bis sie cœur. alle hier sind. Jusque toutes tes amis Deshalb sont ici. ermutige ich euch alle, C'est pour ça que je vous encourage. kommt zur Fürbitte, Venez à l'intercession. werdet Fürbitter, Devenez les intercesseurs. seid mit Liebe erfüllt Et soyez remplis avec amour. und Gott wird uns segnen. Et Dieu va nous Amen. bénir. Oh, bien-aimé, est-ce que tu peux Klatschen wir acclamer für pour den Jésus? Herrn, klatschen wir für den Herrn, klatschen wir für den Herrn, Applaudissons pour Jésus. klatschen wir für den Herrn. Applaudissons pour Jésus. Der Herr sei gelobt. Que Dieu soit loué. Stehen wir alle gemeinsam auf. Nous tous, nous allons maintenant nous mettre debout. Das Wort, was du heute gehört hast, La parole que tu as écoutée aujourd'hui, dass es Leben in dein Leben bringt. que cette parole puisse faire entrer la vie dans ta vie. Werde zu einem Fürbitter. Deviens un intercesseur. Bete im Geist und sage, Herr, helfe mir, Prie en esprit, dis Seigneur, aide-moi. ein wahrer Fürbitter zu werden für Aide-moi meine de Schwester, für devenir meinen un Bruder, bon intercesseur pour mon frère et ma sœur, für meine Gemeinde, pour mon église, damit wir zusammen wachsen pour que können, nous puissions grandir damit wir ensemble, dein Versprechen erfüllen pour que nous können, puissions accomplir ta promesse. dass wir aus allen Nationen deine Jünger machen sollen. Und du Erhebe führst deine die Stimme, Nation erhebe der deine Stimme, Erlebe ta voix erhebe et deine commence à Stimme, prier. bete im Geist, erhebe Erlebe ta deine voix et Stimme, prie en esprit. bete im Geist, erhebe deine Stimme, ich höre dich nicht, bete im Geist, danke dem Herrn für dieses Wort, sage ihm, dass er dir die Kraft geben soll, ein wahrer Fürbitter zu werden. Erhebe deine Stimme, damit du deine Generation impactieren kannst, damit du eine Wirkung an deiner Generation ausüben kannst. Erhebe deine Stimme und sage, oh Herr, Herr, mach aus mir eine wahre Fürbitterin für meine Gemeinde. Yakareba shatareba babababa, yandaraba kaboshaka tetetetete, yeba bababa kabashatandala bababa, yakakaka setelebebebebe, eyabandalaba shatalababa. Sei konzentriert und bitte den Herrn, dass er dir die geistigen Gaben geben soll, damit du ein Fürbitter werden kannst. Der Himmel ist geöffnet. Der Himmel ist geöffnet für Le dich ciel heute. est ouvert. Der Himmel ist geöffnet für dich heute. Bete, bete um die geistigen Gaben. Bete um die Kraft. Bete um die Kraft. Gott möchte dich ausstatten. Gott möchte dich ausstatten
Soldat. Bete, bete, bitte Gott um die Waffen. Bitte Gott um die Waffen eines Fürbitters, damit du stark wirst, damit du deine Gemeinde starten kannst. Ich höre dich nicht. Oh, ist jemand hier und bittet um die Fürbitte? Ist jemand hier und bittet darum, ein wahrer Fürbitter zu werden? Oh, ist hier jemand, der hier ist, der ein wahrer Fürbitter werden möchte? Oh, der Herr. Ariaba Shaka, ich bitte darum, Je demande maintenant jeder Einzelne, der ab Samstag immer zur Fürbitte kommen möchte, pour tout nyonso aligné à partir de samedi dass à er nach partir de vorne kommt, dass wir für euch beten, aya liboso damit der Herr euch als Fürbitter sieht, mpona nzambe amona bino en tant que les intercesseurs. damit der Herr euch in der Fürbitte segnet. Auch die, die schon kommen, kommt und erneuert. Même les gens au baya déjà l'intercession, venez pour Aber renouveler. die, die neu kommen wollen, Et les gens qui vont venir nouveau, die eine wahre Fürbitter werden wollen, bayiba comme les vrais kommt intercesseurs. nach vorne, damit der Herr euch sieht. Yaka liboso mpona nzambe amona bino. Damit der Herr euch auf seinem Zettel schreibt, in seinem Buch schreibt. Pour que Dieu vous inscrit dans son livre. Damit der Herr euch die Kraft gibt. Pour que Dieu vous donne la force. Damit der Herr euch die Waffen gibt für die Fürbitte. Que Dieu vous donne les armes en tant qu'intercesseur. Bete in deinem Herzen weiter. Prie dans ton cœur. Hör nicht auf zu beten. N'arrête pas de prier. Bete weiter, Prie, prie, prie. dass der Herr dir die Kraft geben Que soll. Dieu te donne la So force. wie du nach vorne gekommen Comme bist. tu es venu ici devant, So wie du nach vorne gekommen comme bist, tu es venu ici devant, wird der Herr dir die Gelegenheit geben, samstags auch immer da Dieu zu va te sein. donner aussi l'opportunité de venir le Da samedi. wird dir die Kraft geben, Samstag da Il zu va te sein. donner la force de venir ici. Bete weiter, während ich für dich bete. Pendant que je Bete prie weiter. pour toi, Bete continue à weiter. prier. Bete weiter, bete weiter, bete weiter. Bete weiter in deinem Même Herzen. l'église commence. Denn nur Gott kennt dein Herz. Et chacun Denn connaît nur ton Gott cœur. weiß, was du brauchst. Dieu il sait ce que tu Deshalb as bete, besoin. bete, C'est bete pour cela nach prie, ihm. prie, prie, prie à Dieu. Seigneur mon Dieu, mon roi. Seigneur papa. Nous allons devenir les intercesseurs. Nous allons devenir les intercesseurs. Nous allons devenir les intercesseurs. Les voilà, le Seigneur. Chèvre la baïka. Chèvre le chant. Nous allons devenir les intercesseurs, Père. Nous allons devenir les intercesseurs, Père. Nous allons devenir les intercesseurs, Père. Seigneur, voici ici. Voici ici, Seigneur. Eva Shaka. Eva Gosé. Seigneur, donne les armes pour que nous puissions devenir les intercesseurs. Seigneur, donne les armes, papa. Je veux les intercesseurs. Les Shakarabos. Seigneur, donne les armes pour devenir les intercesseurs. Donc, Seigneur, on a besoin pour devenir les intercesseurs. Donc, Seigneur, on a besoin pour devenir les L'onction des intercesseurs.
Manifestez
Approchez devant pour qu'on prie pour vous. Pour qu'on prie pour vous. Je suis disposé à soiffer que ton nom semble sentir. Moi je suis disposé à soiffer. Venir sceller la parole qui est sortie ce matin. Si tu avais apporté le fond de Galates, tu peux avancer pour bénir la parole de Dieu. Tu peux avancer. Surtout c'est une grande bénédiction pour les jeunes de sceller cette bénédiction. Surtout les jeunes, vous devez sceller. Parce que l'onction doit se transmettre sur vous. Car bientôt Dieu va se servir de vous afin de sauver le chêne dans cette nation. Les mamans, venez sceller ce moment. Bientôt ici, ça sera vous. Parce que le Seigneur veut se servir maintenant de son peuple. Assoiffé que ton nom chante. Lèvons-nous là où nous sommes, lèvons-nous pour clôturer ce premier culte. Waouh, quelle onction. Il y a une forte gloire de Dieu en ces lieux. Il y a la présence de Dieu en ces lieux. Soyons debout, soyons debout. Soyons debout. Je disais soyons debout. Moi je suis disposé à soiffer l'onction de
l'onction. Dis, je suis disposé. Je suis disposé. Assoiffé, assoiffé de ton. Bien-aimé, l'onction, si ça descend sur toi-même, tes affaires vont commencer à prospérer. Dis-moi, je suis disposé. Assoiffé, assoiffé de ton onction, descends sur moi. Merci Jésus. Merci Jésus. Pour ce que tu as accompli ce matin. Je suis disposé, assoiffé, assoiffé de ton onction, descends sur moi. Si tu avais une offrande pour sceller la parole de Dieu, tu peux avancer. Wenn du eine Opfergabe hattest, um das Wort Pendant Gottes 30 zu segnen, secondes, on kannst va du arrêter für 30 Sekunden. l'offrande du prophète qui a amené l'offrande, la parole. Wer hat das Wort, die Opfergabe für das Wort gemacht? Ok, lève-toi Dieu maintenant où tu es. Heb beide Hände da, wo du bist. Laisse que l'onction de l'intercession Lass die Salbung der Fürbitte descende sur toi au nom de auf Jésus. dich kommen soll im Namen Jesus. Que Dieu fasse de toi un intercesseur. Möge Gott aus dir ein Fürbitter Je machen. disais que Dieu fasse de toi un Möge intercesseur. Gott aus dir ein Fürbitter machen. Tu ne vas pas comprendre cette semaine. Du wirst diese Woche nicht Tu auras verstehen. seulement envie de prier, c'est que c'est l'onction de Du l'intercession. wirst nur Lust haben zu beten, die Salbung der Fürbitte. Toi qui es venu ici devant Du, der hier vorne et gekommen tu as pris l'initiative du hast die et Initiative cet genommen. engagement de venir chaque samedi pour prier. Und du hast die Verpflichtung, jeden Samstag zu Que beten. mon Dieu te donne la force dans le nom de Möge mein Jésus. Gott dir die Macht geben. Que mon Dieu te donne la force dans le nom de Jésus. Möge mein Gott dir die Macht geben. Et que mon Dieu fasse en sorte que tes prières soient exaucées dans le nom de Jésus. Möge mein Gott dafür sorgen, dass dein Gebet On a dit erhört wird. qu'un intercesseur, Man sagt, ein Fürbitter, il commence à recevoir lui-même fängt an, immer er selbst et zu pour donner empfangen. aux autres. Und dann um den anderen Je déclare sur toi Ich maintenant, deklariere für dich. parce que tu es devenu un intercesseur, Weil du ein Fürbitter tout ce que tu demanderas pour les autres, alles, was du ça commencera avec toi-même au nom de Jésus. selber anfangen, Je dis, ça commencera avec toi-même au nom de Jésus. selber anfangen damit. Lève, dis avec moi, je suis un intercesseur. Ich bin ein Fürbitter. Dis très fort, je suis un intercesseur. Sehr stark, ich bin ein Fürbitter. Dis plus fort, je suis un intercesseur. Sag, ich bin Non, ein je n'entends pas ta voix, dis, je suis un intercesseur. Stimme. Sag, ich bin ein Fürbitter. Dis, Saint-Esprit, Sag, Heiliger Geist, remplis-moi erfülle mich de l'onction mit Salbung de la prière. des Gebets. Je veux prier. Ich will beten. Je veux prier. Ich will beten. Je veux prier. Ich will beten. Intercéder. Au nom de Jésus. Im Namen Au nom de Jesus. Jésus. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Commence à prier pour la servante de Dieu qui nous a prêché ce matin. Bete für die Dienerin Prions pour Gottes. notre maman, dit à Dieu Bete, sag zu Gott, que Dieu ajoute encore beaucoup d'onction dans sa dass vie Gott noch viel mehr Salbung et beaucoup de gegeben connaissances. und viel Erkenntnis. Un intercesseur prie pour le Sag, feu. ein Fürbitter, bete für die anderen. Pendant que tu pries pour maman, Während du für Mama betest, l'onction de la prédication et de l'enseignement descend aussi sur die toi. Salbung der Predigt wird auch über dich Seigneur, kommen. ajoute encore Herr, füge noch des hinzu. connaissances de Erkenntnis. la parole parfaite de Dieu. Perfekte Wort. L'onction de guérison et de miracles. L'onction prophétique sur sa vie. Afin que ses enseignements soient remplis de l'onction prophétique. Afin que ce qu'elle commencera en train de dire, que ça soit vraiment ce que nous voulons écouter. Afin que nos vies soient bénies au nom de Jésus. Que sa bouche soit utilisée pour toucher le cœur. Pas seulement pour toucher, mais pour changer le cœur. Pas seulement aider à transformer les vies. Au nom de Jésus-Christ. Que ton dimanche soit béni au nom de Jésus. Sonntag Que gesegnet. ton lundi soit béni. Que ton mardi soit béni. Que ton mercredi soit béni. Que ton jeudi soit béni. Que ton vendredi soit béni. Que le samedi quand tu viendras ici, que tu sois béni. Et que le dimanche prochain, que tu apportes un témoignage dans le nom de Jésus de Nazareth. Tu vas dire très fort 3 fois Amen. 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 Acclame le Seigneur. Nous sommes à la fin. Saluez-vous les uns les autres avec des coudes. Saluez-vous les uns les autres. On se repose pour commencer dans quelques minutes notre deuxième culte. Shalom à tout le monde. Deuxième culte, ça sera chaud ici.